Richard et de Juliette Valéry. Et Peter figure dans l'anthologie 49 plus 1. Outre son travail de poète, Peter est aussi universitaire et a préparé plusieurs livres, dont le dernier en date, c'est les œuvres complètes de Jack Spicer chez Wesleyan University Press, en collaboration avec Kevin Killian. Avant cela, j'oublie dans les responsabilités éditoriales de Peter, une revue qu'il a fondée qui s'appelait Oblique et qui a fait date dans les revues de poésie américaines. Et enfin, j'aimerais mentionner le fait qu'il est responsable des pages poésie du vénérable mensuel de gauche, The Nation, aux États-Unis. J'aimerais juste mentionner la publication de ce tout petit chapbook qui s'appelle Air de saison, qui a été traduit et préparé et publié par les étudiants de l'Université Paris-Est Marne-la-Vallée en marge du mouvement de grève et de protestation qui secoue les universités actuellement. Donc les étudiants ont eu l'occasion la semaine dernière d'écouter Peter faire une lecture et parler de Jack Spicer et du cinéma de Bruce Conner. Voilà. Thank you, Olivier, and thanks, Vincent, and Double Change for having us. It's been a really great week, a busy week, but a very good week. And so we're going to read around. I'm going to read a poem from my 2003 book. It's a poem called Chateau If that I wrote when I was in residence at the CIPM in Marseille. And I was in the harbor, and there was Chateau d'If, but I misread it as Chateau If, and it seemed like the good title, a prison for a love poem. Chateau If. Can you hear me? Is this good like this? Yes? Okay. Chateau If. If love, if then, if now, if the flowers of if, the conditional if of arrows, the condition of if to say light, to inhabit light, if to speak, if to live so, if to say it is you, if love is, if your form is, if your waist that pictures the fluted stem, if lavender, if in this field, if I were to say hummingbird, it might behave as an adjective here, if not, if the heart's a flutter, if nerves map a city, if a city on fire, if I say myself, am I saying myself if in this instant, as if the object of your gaze, if in a sentence about love, you might write if one day, if you would, so. If to say myself, if in this instance, if to speak as another, if only to render, if in time, and accept if to live now, as if disembodied from the actual handwritten letters M, Y, S, E, L, F. If a creature, if what you say, if only to embroider a city that overtakes the city I write. Château-ci, c'est une traduction de Pascal Poyer. Si l'amour, si alors, si à présent, si les fleurs de si, le conditionnel, si des flèches, la condition de si dire lumière, habiter la lumière, si parler, si vivre, alors, si dire, c'est toi, si l'amour est, si ta silhouette est, si ta taille, que dessine la forme de la tige, si lavande, si dans ce sillon, si je disais colibri, ça pourrait marcher comme un adjectif ici. Sinon, si le cœur est un battement, si les nerfs font la carte d'une ville, si une ville en flamme, si je dis moi-même, dis-je moi-même, si en cet instant, comme objet de ton regard, si dans une phrase sur l'amour que tu pourrais écrire, si un jour tu voulais, alors, si dire moi-même dans cette instance, si parler comme un autre, si au moins rendre si à temps et accepter, si vivre à présent comme désincarné de ces lettres manuscrites, moi-même, si une créature, si ce que tu dis, si au moins brodé, une ville qui dépasse la ville que j'écris. And now we're going to read a few recent poems. Olivier asked me when he brought me
to read at his university that he's been happily teaching my work for the last 2 years, and he started a translation seminar with his students during the strike, which I thought was, you know, poetry makes nothing happen. So at any rate, so he and his students translated some recent work, and so we'll try some of those. All right. Springtime in Rutledge. I don't know from pinwheels. I am far from boots and their fabulous parade, from tubas. What happened to me was God in small things. And flying on the ground, it's funny to be here next to the shadow you left behind. The river keeps time with nothing, nowadays just little blasts of air. And when I say river, I don't mean river. Do you see the ribbon inside space and time? It's a kind of river, a kind of nothing cascading above our hearts. And that's how it is, tiny lights at a county fair, sending you a telegram. Printemps à Rutledge. Donc c'est une traduction collective. C'était pas vraiment un séminaire en fait, c'est tellement été le chaos total ces derniers temps. C'est simplement les étudiants qui ont tellement aimé le travail de Peter qu'ils ont décidé de se réunir entre eux et de traduire. Et ils ont surtout apprécié le fait que ce n'était pas des traductions type CAPES ou agrégation. Printemps à Rutledge. Les girandoles ne m'apportent rien. Je suis loin des bottes et de leurs fabuleux défilés, loin des tubas. Ce qui m'arriva était Dieu dans les petites choses. Et flottant au-dessus du sol, c'est amusant d'être ici, à côté de l'ombre que tu as laissée derrière toi. La rivière bat la mesure d'elle-même, aujourd'hui simplement de petites rafales d'air. Et quand je dis rivière, je ne parle pas de rivière. Vois-tu ce ruban au cœur de l'espace et du temps? C'est une sorte de rivière, une sorte de néant jaillissant au-dessus de nos cœurs. Et c'est ainsi, de mini-lumière à la foire du comté qui t'envoie un télégramme. So, yeah, I consider these poems, I'm calling these, just, I'm working on calling them sad poems, as an SAD. In English, it's seasonal affect disorder poetry. And it's to be very, you know, being affected by the seasons, which is very real in New England. And but it occurs to me that a lot of poetry falls under this, shall I compare thee to a summer's day? Now is the winter of our discontent, April is the cruelest month. So it seems like it's a venerable tradition. Seasonal affect disorder poetry. This one is called Winterreise. Begin with snow and brambled light, not the light of heaven per se, but Hölderlin, maybe, Trockle. Anyway, it was 10 in the morning. A fairy lilac glow was everywhere, charming the ice. You call, and your voice, though far away, brightened the romantic shading of my inner Schubert cycle. No CGI was needed for your special effect. I began to ascend through the picture, cell phone in hand, and a ballooning radiance inside me. Yes, love is cold, even as it burns. Winterreise. Commence avec la neige et la lumière broussailleuse. Pas la lumière des cieux en soi, mais Hölderlin, peut-être, Trockle. De toute façon, il était 10 heures du matin. Féerie d'une lueur lilas, partout, charmant la glace. Tu appelles, et ta voix, si loin soit-elle, a illuminé la pénombre romantique de mon cycle Schubert intérieur. Pas besoin d'image de synthèse pour tes effets spéciaux. J'ai commencé mon ascension à travers la photo, portable à la main, et une effusion rayonnante en moi. Oui, l'amour est froid alors même qu'il brûle. And the last of this little series was written last summer when I was finishing up working on the collected poetry of Jack Spicer, which was hundreds of pages, and in galleys it was just overwhelming, all the mistakes. There was 500 mistakes in the first pass. So I'm really glad it's done. Now that the things for Jack are coming to an end, everything's the same, just faster. An unusual amount of fracture, office worker and eclipse, time wigging into ampules about me, an unusual collar starched and pulled taut over the skin. The genetic text has become real, touching me, touching down. Are we not born of inequity, property, loot, grandeur, flinty grammar? Are we not bread-like, soft tissue, heat-seeking and fragile?
In a room of heady effort, tomorrow is indeed a fabulous sail billowing. Any porous room billowing may be feathered and lined with French verse cobbled from the vendor's brute cries. Not a jeering mass at Mardi Gras, but telepathy. The Joker's skull of yesteryear has opened a door. Fortress dust, human dust, tranquil snow globe dust blanketing evenly, softly. And now that the things for Jack are coming to an end, I'm a nursery rug away from nap time. To be out here on the other side, John, you're dead, but the water grass is waving deep under. Maintenant que les choses destinées à Jack arrivent à leur terme, tout semble pareil, juste plus rapide. Une quantité inhabituelle de ruptures, d'employés de bureau et d'éclipses. Le temps se distordant en ampoule autour de moi. Un col insolite, amidonné et rabattu sur la peau. Le texte génétique est devenu réel, me touchant, touchant terre. Ne sommes-nous pas issus de l'injustice, de la propriété, du pillage, de la noblesse, de l'inflexible grammaire? Ne sommes-nous pas semblables au pain, de douces enveloppes, avides de chaleur et fragiles? Dans une pièce saturée d'efforts entêtants, demain est en effet une fabuleuse voile ondulante. N'importe quelle pièce ondoyante et poreuse est peut-être empennée et doublée de poésie française glanée dans les braillements des vendeurs de rue. Rien à voir avec les huées d'une foule à Mardi Gras, mais de la télépathie. Le masque de mort du temps jadis a ouvert une porte, poussière de forteresse, poussière humaine. Paisible poussière de boule à neige nappant uniformément, doucement. Et maintenant que les choses destinées à Jack arrivent à leur terme, je suis une couverture pour bébé, loin de l'heure de la sieste. Être juste là, de l'autre côté. John, tu es mort, mais les roseaux ondulent profondément sous la surface. That's nice. So thank you to Olivier and your crew. So now we're going to move on to my latest book, The Outer National, because more and more I think the world, in the global world, is no longer international, but outer. We seem to be, as much as we seem to be connected, it seems like we're very disconnected. It seemed an apt metaphor for the Bush administration, or living in America during this time. This is another If poem. Chateau If was near the end of the last book, and so I took this idea of the conditional if, or the causal if, and began to launch these phrases. The title comes from a work by the collage artist and painter Jess, and it's a panic that can still come upon me. And it's in five sections, and we'll go back and forth, all right? This one's a little longer. A panic that can still come upon me. If today and today I am calling aloud, if I break into pieces of glitter on asphalt, bits of sun, the din, if tires whine on wet pavement, everything humming, if we find we are still in motion and have arrived in Zeno's thought, like if sunshine hits marble and the sea lights up, we might know we were loved, are loved. If flames and harvest the enchanted plain, if our wishes are met with dirt and time, thistle, oil, heirloom, and basil, or the end result is worry, chaos, and if I should know better, if our loves are anointed with missiles, Apache fire, tomahawks, did we follow the tablets the pilgrims suggested? If we ask that every song touch its origin just once in the years engulfed, if problems of identity confound sages, derelict philosophers, administrators, who can say, I am found, if this time, you, all of it, this time, now? If nothing save Saturdays at the metro, and if rain falls sidelong in the plots, doorways onto mansard roofs, if enumerations of the fall, and, if falling, cities rocked with gas fires at dawn, can you rescind the ghost's double nakedness, hungry and waning, if children, soldiers, children, taken down in schools, if burning fuel?
Who can't say they have seen this? And can we sing this if in the auroras reflecting the sea, gauze touching the breast? Too bad for you, beautiful singer, unadorned by laurel, child of thunder and scapegoat alike. If the crowd in the mine becoming crowded in streets and villages and trains run next to the freeway, if exit is merely a sign. Une panique qui peut encore s'emparer de moi, c'est une traduction de Pascal Poyer, publiée dans Poésie. Si aujourd'hui et aujourd'hui j'appelle tout haut, si je tombe en morceaux de lumière sur l'asphalte, bout de soleil, le tumulte, si les pneus gémissent sur la chaussée humide, que tout ronronne, si nous constatons que nous sommes toujours en mouvement et que nous sommes arrivés dans la pensée de Zénon, comme si le soleil tape sur le marbre et si la mer s'éclaire, nous pourrions savoir que nous étions aimés, sommes aimés, si flammes et moissons, la plaine enchantée, si nos voeux rencontrent la boue, le thym, le chardon, l'huile, l'objet de famille et le basilic, ou que le résultat final est inquiétude, chaos, et si, ce n'est pas très sage de ma part, si nos amours sont loin de missiles, du feu des Apaches, des Tomahawks, avons-nous suivi les tablettes que nous ont conseillées les pèlerins? Si nous demandons que chaque chant touche à son origine juste une fois et les années englouties, si les problèmes d'identité déconcertent les sages, les philosophes négligents, les administrateurs, qui peut dire que l'on m'a retrouvé? Si cette fois toi, le tout, cette fois-ci, si rien ne sauve les samedis et le métro, et si la pluie sur la place tombe en oblique dans les entrées, sur les toits mansardés, si les énumérations de la chute, et si dans leur chute, villes que font trembler les chauffages au gaz à l'aube, peux-tu abroger la double nudité du fantôme, affamé et déclinant, si enfants, soldats, enfants, corrigés dans les écoles, si le combustible en flamme, qui ne peut pas dire qu'il a vu ça? Et pouvons-nous le chanter? Si dans l'aurore, se reflétant la mer, gaz contre la poitrine, dommage pour toi, beau chanteur, pas orné de lauriers, enfant du tonnerre et bouc émissaire aussi bien. Si la foule dans la tête devenant foule des rues et des villages, et les trains passent à côté de l'autoroute, si sortie n'est qu'un panneau. 2. It isn't all right to want just anything. All the time. Be specific, sky. I can read the narrow line above the hills. The day unbraids its pretty light, and I am here to see it. This must be all there is right now in the world. There are things larger than understanding, things we know cannot be held in the mind. If the sun throbs like a drum every 5 minutes, what can we do with this? The 100,000 years it takes a photon to reach the surface of the sun, 8 minutes to hit our eyes. If every afternoon, gravity and fire, it's like that here, undressed, unwound. Ça ne va pas de vouloir n'importe quoi tout le temps, soit un ciel particulier. Je peux lire la ligne mince au-dessus des collines. Le jour défait la tresse de sa jolie lumière et je suis là pour le voir. Ce doit être tout ce qu'il y a en cet instant dans le monde. Il y a des choses plus grandes que comprendre, les choses que nous connaissons, l'esprit ne peut les contenir. Si le soleil bat comme un tambour toutes les 5 minutes, que pouvons-nous faire de ça, les 100 000 ans qu'il faut à un photon pour arriver jusqu'à la surface du soleil, 8 minutes pour atteindre nos yeux. Si tous les après-midi, pesanteur et feu, c'est comme ça ici, déshabillé, déroulé. 3. If today and today I am speaking to you, or if you, I, whisper, touch, explain, if they, you, hate those phrases, if we struggle to get to the thing, the body and the other noises, if a W stumbles here, even in private, there was this man, we said, everywhere between us, can speech free us? If summer, fall, winter, spring, the broadcast day spins round my head, its grin stuck out there, when I am a tiger inside the DMZ, or if I am a tiger man, if no one believes what I see.
If behind the grail and new elm the pink light sang, welcome, earthling, my biography as an atom, picture of my smile, is this what my body said? If I forget my notebook, if these gaps I feel are also the gaps I am built inside, thinking it's all good. If the sun, sharp and hot and still, but deep and clarifying, walking its boulevards, if bound by the most ignoble cords, if squatting in time, if every day a struggle, the blue cop speaking sky arching over nothing, if every struggle ice cream truck tinkle interrupting the cosmological, if every day strife, every day sprechen sie, if every day, is this what my body says, my buddy said? And if I die and begin to lose consciousness and the flag, there was this man, we said, this W here, even in private, I said in my letter, if I see you again. 3. Si aujourd'hui et aujourd'hui je te parle, ou si je, tu murmure, touche, explique, si tu, il déteste, déteste ces phrases, si nous luttons pour en arriver à l'objet, au corps et autres bruits, si un W trébuche ici, même en privé, il y avait cet homme, disions-nous, partout entre nous, si le discours peut nous libérer, si été, automne, hiver, printemps, le jour radiodiffusé tourne dans ma tête, son grand sourire figé là-bas, quand je suis un tigre dans la zone démilitarisée, ou si je suis un homme tigre, si personne ne croit ce que je vois, si derrière le Graal et le nouvel orme, la lumière rose souhaitant bienvenue terrien, ma biographie telle un atome, image de mon sourire, est-ce là ce que mon corps a dit? Si j'oublie mon carnet, si ces vides que je ressens sont aussi les vides dans lesquels je suis construit, pensant que c'est très bien, si le soleil vif, chaud et immobile, mais profond et clarifiant, descendant ces boulevards, si attaché par les cordons les plus infâmes, si s'accroupissant dans le temps, si chaque jour une lutte, le taillis bleu parlant, ciel se courbant sur rien, ah bon ? Si chaque lutte, tintement du marchand de glace, interrompant le cosmologique, si discord de tous les jours, sprechense de tous les jours, si ha de tous les jours, est-ce là ce que mon corps dit, mon copain a dit ? Et si je meurs et commence à perdre connaissance, et le drapeau, il y avait cet homme, disions-nous, ce W ici même en privé. Je disais dans ma lettre, si je te revois. 4. A branch and the scent of pine in summer, the bridge and the water in the creek, the stones and the sound of water, the creek and my body, when hair and water flowed over me. If I am a bridge I am standing on, thinking, saying goodbye to myself when I stood by the water in life, thinking of my life, pine boughs, the hill next to water, the sun in the creek on the bridge on my hair, and pine boughs and wind mixed with water, one crow skating by, the life of water, life of thinking and moving, a crow passes by, this place in the mind, on my eyes. 4. Une branche et l'odeur des pins l'été, le pont et l'eau de la rivière, les pierres et le bruit de l'eau, la rivière et mon corps, quand cheveux et eau ont glissé sur moi. Si je suis un pont, je suis dessus, en train de penser, me disant au revoir à moi-même, quand dans la vie j'étais au bord de l'eau, pensant à ma vie, branche de pin, la colline près de l'eau. Le soleil dans la rivière sur le pont, sur mes cheveux et les branches de pin, dans le vent mêlé d'eau, une corneille glisse, la vie de l'eau, vie à penser et bouger, une corneille passe à cet endroit de l'esprit sur mes yeux. 5. So the vocalese day imprinted a sound. I'm not stupid. I too unwind in the most circuitous fashion. I undress water directly. Who hasn't seen unnumbered sparrows enter the silhouette of a tree? Why shouldn't I come in from the cold? Sure, there is the monument, the grass, and the plate it grows on. If the answer becomes sun, then sun inside, normal things, okay. The ribbon above our heads is not a banner. Scaling this leafy architecture, we say wind, night sky, moon, clouds, stars. If silver stands for syncopation, indeed,
Symphonic dailiness is felt order. I have felt it at the back of me, light on the table, the book open. If we struggle for a name, if colors change, if mood is connected to naming, to color, if, say, a ship's in deep water and a piece of sky empties the mind, or when I was frigate-tossed, if I wanted to go all over a word and live inside its name, so be it. There is my body, and the idea of my body, the surf breaking and the picture of a wave. 5. Le jour vocalise a donc laissé son empreinte dans un bruit. Je ne suis pas bête. Moi aussi, je me déroule de la manière la plus contournée. Je déshabille l'eau directement. Qui n'a pas vu des moineaux innombrables entrer dans la silhouette d'un arbre? Pourquoi ne m'abriterais-je pas du froid? Bien sûr, il y a le monument, l'herbe et l'assiette où elle pousse. Si la réponse devient soleil, alors soleil à l'intérieur, chose normale, ça va. Le ruban au-dessus de nos têtes n'est pas une bannière. Escaladant cette architecture de feuilles, nous disons vent, ciel de nuit, lune, nuage, étoile. Si l'argenté représente la syncope. En effet, le quotidien symphonique donne un sentiment d'ordre. Je l'ai ressenti en arrière de moi, lumière sur la table, le livre ouvert. Si nous luttons pour avoir un nom, si les couleurs changent, si l'humeur est reliée à l'attribution d'un nom, à la couleur, si, mettons, un navire prend l'eau et un morceau de ciel vide l'esprit, ou quand je tanguais frégate, si je voulais faire le tour d'un mot et vivre à l'intérieur de son nom, être lui, il y a mon corps et l'idée de mon corps, les déferlantes et l'image d'une vague. Thank you. So I'm just going to read two small poems in English and then be done. I wanted to read this poem because yesterday at Paris 7 for Abigail Lang, Liz and I talked about tradition, I guess, and it seems to be a nebulous term, but I was thinking of this poem later. A telescope protects its view. It's hard to read in this light. A telescope protects its view. I like to read the dead, part of a whole lost era campaign. The bridge is up. A portrait of you from what you aren't saying. On my sleeve, the verb to be. I'm plucky, but thankful. Death in the imagination equals life itself. Letters from an old bottle, junk in space, a book or a boat. The black ribbons of a spring day might sound mawkish, but I like to read under a pale blue sky, animated and deepening. I like to read the dead. There's so-and-so going by everyone outside, everyone. The words scroll onto air. Synecdoche, act of receiving from another. Metonymy, change of name. Who hasn't found themselves praying in an awkward room? She said, but what of their sad work by the river's edge? Sad way of working the moth paper light, trellis of dented garbage cans and debris at dawn. That's enough. Thank you. Merci Olivier. Merci à tous. Merci.